Londra'da çok köklü bir tiyatro kültürü var. Londra merkezde yaklaşık 40 tane büyük tiyatro salonu, binası bulunmakta. Ama genele bakıldığında yaklaşık 300'e yakın tiyatro salonu var Londra'nın, Büyük Londra sınırları içerisinde. Ve tarihsel açıdan da aslında çok köklü. Yanılmıyorsam Birinci Dünya Savaşı sonrasında şehrin tekrardan bir yüz kazanmasıyla beraber birçok tiyatro salonu hem yenileniyor hem de yenileri kuruluyor o dönemde. Ve o binaların o tarihi dokuları hep korunuyor. Bunun için çok bir çaba gösteriliyor. West End bölgesinde tiyatroların, Theatreland olarak da bilinen tiyatroların yoğunlukta olduğu bölgede Londra'da öyle tiyatrolar, öyle binalar var ki aynı şovu yıllarca her gün birkaç sefer aynı şekilde gösterilmeye devam ettiği bir yerdeler. Örneğin Sefiller müzikali yaklaşık 40 yıldır aynı yerde, aynı binada her gün neredeyse belki birkaç defa gösterebilmek için bir talep, bir müşteri kitlesi bulabiliyor kendisine. Bu muhteşem bir şey bence. Birleşik Krallık'ta tiyatro sektörünü en çok destekleyen kurum ya da oluşumlardan biri de Edinburgh Fringe Festivali. Fringe Festivali konseptinde kendini geliştirmek ya da kendini sektöre hazırlayabilmek isteyen oyunlar, gösteriler, sahne sanatları, şovları o festivalde yer buluyor ve Edinburgh şehri tamamen bütün yani aklınıza gelebilecek bütün alanlar, restoranlar, kafeler, herhangi bir kilise, bir mekan, iç mekan, dış mekan da aslında fark etmiyor. Bir tiyatro salonuna dönüştürülüyor. Yaklaşık 250 kadar tiyatro salonu oluyor bir anda ve bu Ağustos ayı boyunca bu alanlar gösterilere konukluk ediyor. Bu bir ay boyunca da yaklaşık 3000'in üzerinde şov gösteriliyor. Her gün mesela 10 farklı şov bir sahnede. Her şov arası sadece işte 10 dakikalık bir değişim sürecinin olduğu muhteşem bir festival. Ben de geçtiğimiz yaz Edinburgh Fringe Festivali'nde bir binanın, 3 katlı bir binanın şu anda bir dini güruha ev sahipliği yapan bir çok eski bir bina. 3 farklı sahne oluşturduk sil baştan. Bomboş bir oda hayal edin ve yaklaşık 20-25 kişilik bir koltuk kapasitesine sahip siyah kutu tiyatro görünümünde her katında binanın tiyatro sahnesi inşa ettik. Teknik ekiple beraber. Ben de onun bir parçasıydım. O süreçte o bina ilk defa Edinburgh Fringe Festivali'ne açılıyordu. Ve o süreçte binanın kültürü, yani tiyatronun ruhunu, kültürünü oluşturan ekibi yönetiyordum. Tiyatro müdürüydüm. Benim için çok büyük bir deneyim oldu. O süreci orada görebilmek. Çok büyük bir öğrenme fırsatıydı benim için. İngiltere'de şu an 2025 yılında aslında tiyatro gösteri sanatları, tiyatro sektörü altın dönemini yaşıyor şu anda. Korona döneminden hemen öncesiyle karşılaştırıldığına göre çok daha büyük bir talep var. Bununla beraber de belli trendler var. Yeni binaların, yeni şovların bu trendlere göre sektör şekilleniyor. Onlardan biri de çeşitlilik ve kapsayıcılık konusunda birden fazla millete, birden fazla dile, dine ya da ırka hitap edebilen alanlar oluşturulmaya çalışıyor. Bu çok önemli, hatta yatırım alan, çok destek alan bir trend diyebilirim. Geçtiğimiz sene Londra'nın doğu kısmında şu anda çalıştığım tiyatro şirketinin Sadler's Wells'in yeni bir binası açıldı. Sadler's Wells East adında. Ve tamamen bu çeşitlilik ve kapsayıcılık temasını destekleyen, çünkü o bölge Londra'nın
biraz daha merkezin dışında, biraz daha azınlıkların gelir düzeyinin daha düşük olduğu bir bölgeyken aslında bir dönüşümle, bir kalkındırılma niyetiyle oraya da Saunders-Wells bir bina kuruyor, bir tiyatro merkezi açıyor. Ben de şu an orada ön saha, yani tiyatro, foyer operasyonlarını yöneten kişilerden biriyim. İngiltere'de Türkiye ile kıyasladığımda bu sektörde aslında çok ciddiye alınan bir alan var. Bu sağlık ve güvenlik yönetimi. Yani içinde terörle mücadeleyi, yangınla mücadeleyi, işte yetişkin çocuk güvenliğini alan çok fazla yasanın, poliçenin olduğu bir kültür var. Benim işim de aslında bu standartları, bu kuralları takip edebilmek. Mesela yangınla mücadele konusunda çok büyük bir sorumluluğum var. Binanın her alanındaki risk faktörlerinin farkında olmam gerekiyor. Acil durumlarda binanın boşaltılabilmesinin kararını ve ekibini yöneten kişi benim. O yüzden asla vazgeçemeyeceğim belli bir rutinim var her gün. İş yerine geldiğimde kontrol etmem gereken alanlar, bina bölgeleri, ekipler, iletişimler var. Bu güvenlik standartlarını karşılayabilmem için.